ganda nito. Parang alam niyo yung sa ano, sa Uniqlo. Sige. Ay. Naghahanap. Naghahanap pa. Okay na? Meron na? Asaan? Ay, ito pala. Sorry. Ma'am Wea Montilla, yours 162. 2162, tama. 123, 123. Ma'am Wea, 212, yours 123, 123. Ma'am Ingrid, yours 123, 123, 12, and 3. Eto mga sis, size small. Ay. Whew. Size small mga sis, size small 189, size small 189 mga sis, size small 189, mine 213, mine 213, mine 213. May Uniqlo top pa. Check ko mga sis, may mga nadudukot ako bigla na mga Zara, so not sure kung may Uniqlo pa. Eto mga sis, size medium, pa-off shoulder yung style neto ha. Size medium 189, medium 189, mine 230, mine 230. Ay, bigay ko rin nasa mannequin. Eto, naghahanap ng pa-crop, size medium color pink. Pa-crop, size medium color pink. Mine 292, mine 292. Nasaan na yung 89? Ano yung 89? 89. Ano yung 89? Ano yung 89? Ay, ang dulas nito. Super ganda nito, mga sis. Super ganda nito. Size XL. Size XL, super lambot ng fabric. Size XL, 189. Size XL, 189. Mine 261. Mine 261. Uy, grabe. Size XL to 2XL mga sis, silk fabric. Size XL to 2XL, silk fabric, 189. Mine, 167. Mine, 167. Eto mga sis, ano ba brand neto? Brand TU to. Size XL. Size large, sorry. Large to XL carry. Large to XL branded TU, 189. Mine, 41. Mine, 41. Ito Zara to. Zara size medium. 189 din to, Zara size medium. Mine, 52. Mine, 52. Ay, ganda nito. Size medium H&M mga sis. Size medium H&M. Medium H&M mga sis. Mine, 86. Mine, 86. Ay, wala pa today. Itong dalawa dito. Wala na. Walang nag-mine neto mga sis. 257. 257 size large. Super ganda neto, color brown. Size large, mine 257, 189. Eto mga sis, size small. Ayan, super classy ng color. Para siyang Tommy Hilfiger na color. Eto, size small mga sis, 189. Size small, 189. Mine, 131. Mine, 131. Ito mga sis, size XL to 2XL. Size XL to 2XL. XL to 2XL, 189. Mine, 268. Mine, 268. Mine, 268. Mine, 268. Size small H&M mga sis. Size small H&M. Oh, hubadera ang atake neto. Oh. Ganda niyan mga sis. Hubadera to ha. Size small H&M mga sis. Size small H&M 189. Mine 191. Mine 191. Uy, ang ganda. Ito mga sis, size small. Size small, ganda ng color. Size small mga sis, ang ganda. Branded yan ha. Branded size small, ganda ng color, 189. Mine 273. Mine 273, 189. Ma'am Tam Abelia, yours na Ma'am Ingrid for 52 yours.
Ingrid, 52. Yours, Tam. Yours, 41. Ah. The call of nature is coloring. Eto mga sis, size small. Color white. Size small. Ito pag nag-beach kayo, pwedeng pwede siya. Alam niyo may mga